Riba inisiativa di minister i instrukshon di minister, nos a amplia e kantidat di lokalidat kaminda nos ta hasi komparashon di preis. Si ántes nos tabata tin, por ehèmpel, 23 lokalidat ku nos ta hasi komparashon di preis, awor aki nan a bira na tur 48, partí den ocho supermerkado, 27 minimarket i 13 toko, partí riba henter e isla. Pasobra a minister di opinion ku esun ku ta ku ta na pia ku no tin outo tambe tin ku bai un toko. Anto nos tin ku dun'é informashon di e toke tambe. Anto esei ta pasando awor aki ku regularidat. Mi tin ku bisa ku Fundashon pa Konsumidor ta esnan ku nos ta hasi e prijsopname, nos ta entregá e resultado serka nan, anto nan ta hasi análisis di e prijsnan i nan ta publiká esakinan. Banda di esei, Ta bon pa mi bisa, e makutu básiko a wòrdu ampliá. Awor, e makutu básiko eigenlijk ta un ehekushon di artikel 2 di Prijzenverordening. Anto Prijzenverordening ta mará bo na sierto kondishonnan. Por ehèmpel, makutu básiko tin e márgen máksimo ku bo tin mag di pone riba esei. Awor, durante kòntròl nos ta traha ku faktura. Kiko tabata bo inkoopprijs, anto kiko tabata bo verkoopprijs, pa chèk ku bo ta mantené bo mes den márgen. Bo por disidí di hasi otro, pero tin konsekuensia manera dje. Por ehèmpel, artikel 8 di e mesun prijsverordening ta bisa bo, si bo shumel ku prijs òf bo desviá for di esei, tin un kastigu máksimo di 4 aña òf un but máksimo di 10.000 florin. Awor nos tur sa ku ta Korte ta duna duna straf. Korte ta duna altura di but. Ke benta pa tur hende sa si ku esei ta e sanshon mará na dje. Anto banda di esei, e sanshon di mas fuerte ta ku nos lo publiká esei. Ke benta momento ku supermerkado Cornelis ta shumel ku preis, e ta wòrdu publiká, anto di komunidat ta sa, anto e ta disidí unda e ta bai kumpra si òf no.